Ehón filhál índila mane ki Moge zeddúr military re no dhorar, yáttu boro bec ARSA re dhorar. Kiyólla ARSA loiyóre hoggúa fight ói saiyé, hár fight ot mare Mog cótor uore jahannamot mare foóñse. ARSA ttu yó cóhid ó, lekin uitarare yían to kutta more fán more Mog bagir gín. Te ítalla ítara Rohingya ókkolore bahana di di dóri dóri ARSA hoi hoi índila matá gona, matá gona elómdar ókkolore tuwai tuwai cóhid gorí félar, aró kuccú mane tarar ham ókkol gorábar, yar fore mari félar, fore dóile mari félar. Bout rohomor zulum ókkol gorér mor hozorot ól. Iín óilde Arkanor hóbor. Héndilla dalal ókkol beci ói giyói, dalal ókkol open iyan dalali gorér, tabbegeri gorér. Aró proud feel gorér, kúci zahir gorér, te dalali gorér de iyan, Mog ókkolor estekbal gorér, góror bútore golai hána, faní beggún der mor báiyain ól. Hálot ehón koumor eddúr foijjonto ói giyói, añárar Arkan iyan borbad ói giyói de, héçe bútore ekkán reason iyan yó asé, dalal, dalalor nosol ókkol tái giyói, dalali goijjé de, ítarar nosol ba nosole dalali iyan gorat asé, iyanore danda banai raikké. Kot maze Kuran loi hander guzori. O Allah, hander guzori. Bukot maze Kuran loi hander guzori. Hore gel goi putu bap, hore gel buzi. Allah, hore gel buzi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Ami zimmadar hozorot ulama ikram, gorónor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar muúntu 391 nombor par loire cumar óilam. Te aziya hósusan onorare kuccú dorkari hóbor. Aziyar part ot mare foilla cúrut mare kuccú international or hóbor hoiyum. Ar kuccú gorónor hóbor hoiyum. Kuccú Bangladecor muhajer camp or Rohingyar hál háli hoiyum. Te mor hozorot ól, gorónor hálot óiye de onorare foilla cúrut mare añí Bangladecor hálot hoi dahái. Bangladecot mare beca beci Rohingya ókkol mane ki family loire alok ói giyói de. Héndilla kiyór bibi loi, kiyór bacca loi, kiyór baf loi, kiyór bái loi, kiyór ma loi, kiyór rictadar loi. Beca beci manúic ókkol ehón juda ói giyói, kiyólla juda ói giyói de, ki harone? Sirif haron óiye de ki tarare ARSA ARSA goijjot, yáto tura kemon mare sontraci, tura war crime goror, héndilla bibinno tarare case ókkol dhali baze, salan di, kiyóre 2 bosór, kiyóre 1 bosór, kiyóre 3 mac, kiyóre 6 mac, héçe bútore abbar zinore thiañ di farer, inore eri der, thiañ di no farer de kiyótte azi 1 bosór óiye, kiyótte 6 mac óiye, kiyótte 8 mac óiye. Te héndilla beca beci manúic ókkolore ziyolot mare dhali diye, ABPN or fulic, RAB, yar foreti BDR, yar foreti RSO. Ítara beggún uggúa, toi ítara Rohingyare aziya buri no, yar sair bar foijjonto refugee boinne de héttiyo ode ode same mamala ibá cúru gore mor báiyain ól. Ehón beci afsusor hotá, koumor hálot onora dikór hodún manúic. Kiyé kiyé 2 mac, 3 mac óiye dórat no foilleyó, nizor camp ot ai no farer, nizor block ot ai no farer, nizor ma baf loi mili no farer, ar kiyé to ziyolor bútore dhali diye. Héçe bútore kiyé biyaram loiyére ilac no fai mori zargói, kiyé mane ki biyaramor hálotot, dukkór hálotot. Toi beci zulum ókkol gorer mor báiyain ól, hósusan Bangladecor RAB óite, héndilla mane ki BDR ókkol óite, héndilla ABPN or fulic óite, mili zuli manúic uggúare dóri loi zagói, 2-3 mac, 4 mac baze nilai de, yar forte salon de, ibá hoó de sontraci, ibá hoó de folana, dosana, omuk somuk, hoiyére manúic uore duniyar muúntu aniyóre dahá. Toi zare tara mou magiyóre enam kuze, rokom mage, di fare de ítare be eri der, di no fare de ítare eri no der. Toi mor báiyain ól, iín óiye de gorónor bútoror hálot, beca beci maáin de, nojowan ókkole, héndilla gura fuain ól, bafain de añáre report ot mare zanar. Sar, añára ki goríyum? Añárattú to binna háile azoinna háibilla nái. Azoinna háile binna háibilla nái. Kiyór górot mare 2 din foijjonto sula no dórer. Kiyór górot mare ek din sula no dórer. Kiyór górot mare ilacolla thiañ nái. Kiyór górot mare soil asé, dargúa nái. Kiyór górot mare moris asé, tel nái. Mor báiyain ól, hondilla muckilator zindigi ókkol gorér, zibá niki hamadoni, hamoiya, góror mazé hamaiyóre ané, íbaware héndilla mane ki APBn or fulice miliyóre RSO r fuain ókkol loiyóre dóri bazi, ARSA goijjot hoi bazi, héndilla santrasi gorór hoi bazi, ziyólor bútore dhúkai diyé, salan diba de, añárattú rokom maiggé, añára diyum keéngorí, añárar hálot onore hoi deháir. Ehón añára ki goríyum? Onora báfi só mor báiyain ól. Ó burá bafottú hondilla toklif lager óibo, burá mattú hondilla toklif lager óibo. Zibáye duk mehénnot goríyore tarallai tuai feñçai aníto de, héndilla nojuwan ókkolore APBn or fulice RSO loi mili ziyólor bútore dhali di, mor báiyain ól. Aró mane ki hóborot mazé báiyain de aró riportot mazé hoódde, RSO r fuain de góror zibá niki uzi asé, zibá hamaiyóre ané, íbare gola felaiyé, ítarar góror mazé cúndor mailafuain tar dóile, cúndor ziyain tar dóile, ítarare warning de. Mane ki tura añárare tura ziyóre don foribó, tura mane ki añára hoi de yián gorán foribó, toi turar mane báiyore ók, turar bafore ók, añára eri diyum, turar zamaire eri diyum. Héndilla bebinno mane gandi gandi hárkot ókkol gorér ítara. Te héçe bútore kuccu maa boin ókkolore domkai homkai bazi toiyar goré, ar kuccu maa boin ókkole toiyar no de yián mazé tarar góror mal samana báñgi fela, mara dóra goré. Duniyar mazé begairot, háya corom nai de insan íba uba zibá niki beçiyaindóre mare. Mailafuaindóre hát tulon, mailafuaindór loiyóre mane ki jit hásil goron. Ítattú boro boro begairot, boro jahil, gawar, anfot ar asé honnúa, mor báiyain ól. Toi ehón óilde, iín óilde grohónor hál háli, ódode dine duizon, ekzon manúic ókkol marer, duijjá onorare zibá vidiyo di íbat mariyó uggúa mane ki nojuwan bái héndilla cóhid gorí felaiyé, héndilla godo háliyaiyó duwá báiyore dóri felaiyé, yar agotiyó duwá báiyore dóri felaiyé. Ín gorédde APBn or fulic loi, héndilla Fozil Kobijja tara, héndilla mane ki Enatullah tara, Hamidda tara, héndilla Jafar tara, héndilla Cuhaib tara, íne mili zuli bade mor báiyain ól, Kokolinga asé, Tufiyala Ipi asé, Nosrullah asé. Ehón Nobi Hussainna to ehón hazi giyói, Nobi Hussainnar hon hálot asé, Nobi Hussainnar ducmon foijjonto da takid no gorér. Kiyólla ducmon hoóde íba hár boktot mazé zulum gorí faribó, zulum goríbo de íba tar bokto, lekin aziya tarár din, aidda háliya mozlumor din. Aziya Nobi Hussaine kemor bútore tui hodún manúic ókkolore dóri dóri loi zai bade tutar dhiyan mare. Boli bazarore híkka zibá niki tutar dhiya asé, lal dhiya asé, ínot mare manúic ókkolore ham gorai baze, cót dui cót maincóre thiya no dito, hodún mane ki tarar sáte zulum ókkol goitto, yaba ókkol háñça baito, índilla hálotot mare mor báiyain ól, íte zulum ókkol goijjé, ótor bare Allah taala tare yiánor bodola só hon tar ziínore te fucá di falito, 12,000, 13,000, 15,000 di diyóre, ín foijjonto dohón tar sán no der. Te ín óilde zalimor hákikot mor hozorot ól. Aññí yó zulum goríyum, añár sáte yó zulum yián ripile wabes aibó, bek yián wabes aibó mor báiyain ól. Te ehón onora nozor háṭaiyóre só, Nobi Hussainna giyé hoçé ehónor boktot. Nobi Hussainnar honó awaz nai, íte hoçé asé né, mori giyé né, zinda asé né, yián foijjonto to honikka hoi no fare. Ziínolla te fucá hóssa goijjé, ziínolla thaim spend goijjé, híin foijjonto to hon tar takid no gorér. Aziya miliyon miliyon thiañ hamaiyé íte aziya. Ze thiañr uore ehón asé de sontrasi ókkol, zalim ól, goddar ól, tura íinor uore goman gorédde Nobi Hussainnar mesal lo. Lekin bokto gúriyóre aibó turar uore yó. Aziya turar din, aziya turar bokto, aidda háliya mozlumor din, mozlumor bokto ói aibó. Mor hozorot ól, ehón aññí onoráre ekkán cis buzáiyum, ó mozlum ól, ó Arkanor zobinot asó de mozlum ól, mor pordanocin maa hál ól, mor yut ól, grohónor bútore asó de iín, muhájer kemot asó de iín, zeçé zeçé asó, fottí musolmanore, fottí mumenore mesej yián diyum mor báiyain ól, onora fúniba Allar waste ar share goríba mesej ennán. Aziya zedún zulum ókkol gorér, lekin zulum yián añáráre gorédde mor báiyain ól. Zulum añáráre gorédde. Zulum óiye de, tuñí zulum goijjó, zulumor bodola tuáñr sáte zulum hámaka óibo. Añáráre zulum gorédde hísafe yián ammar añárattí Allah subhanahu wa taalar uore pakka yekin, pakka ummid, acá táham foribó. Toi Allah subhanahu wa taala añára onoráre modot goríbo de, noóile modot nogoríbo. Híndilla uggúa mane ki gorif, tinnúa sairgúa fua loiyére, mane ki háibillai, táibillai, gór foijjonto udda nai, héstan nai. Ehón to onorá añárattí to bacá baniyóre óile Bangladecót mare héstan diyé, mane ki refuji hoiyóre gosí loiyé, zin dhel óiye, dhelor mutabik. Toi mor báiyain ól, híndilla mane ki tara beça beçi duní zon fuaindor buk bordac gorí nofarí, índila zongolor bútore goli giyói, lekin pakka yekin malikor uore, pakka dindar Allar uore yekin tarár bútore, tawakkul Allar uore. Héndila zongolor bútore goli baade héndila gasór fata tata háiyore guzara gorér tará, mar hozorot ól. Tó bout lamba cómoi foijjonto guzara goijjé, bosór 2 bosór foijjonto. Ar dinna nizor bibiye nizor hócomore hoódde, bout dinor gusto forani mager. Aziya fata hái háiyore bout bosór ói giyói goi. Hóde aziya, hóde fucá nai gusto háibilla yó, ehón mane ki, torhari yó hái nofarir, gusto yó hái nofarir, aziya búinna jinis hái nofarir. Hóde ek kam goró, tuñí folana fucá alar górot loi zo, dostok do goi, kuccú tará añáráre, añár fuaindólla kuccú gusto de né só, kuccú rokom de né só, ziyánot mane añára gusto kiniyóre hái fariyum. Tó bibiye bicí zehón zid gorér, beçaiye yó dode biçer hotá, fuaindór uzu saiyóre, fuaindór hálot dekí, zaiyé fucá ala ítar górot mare, toi zaiyé de boktot mare, toi íte bicí fucá ala ítar górot mare dorwaza kúla, eçe sairgúa fañssúa kutta aiyé, mane ki guru gusto, yáto gusto, mane ki hár, fagaiya gusto. Toi íte báfer de ki aziya januare foijjonto de gusto hár, aziya añár fuain aññí aziya ho bosór foijjonto gusto suke nidekí, toi tar dilor mare yían etminan óiye de ki aññí zai. Kiyólla Allar uore yekin tarár uore, aziya zalimor din, zalimor bokto, zalimor takot, zalimor cókti, zalimor hotá. Aiyé de háliya onora añárar mozlumor hókum, mozlumor hotá, mozlumor din aibó mar báiyain ól. Yían gom gorí buziyón gótona yían, yían óiye de uggúa Allar nobir bokto óiye de mamala. Toi íte zaiyére héndila mane ki gusto loito giyé, hétonor mare kutta ókkol mane ki te hoódde aññí ehón gusto zai loi de óile kutta íte añáre mane ki síliyóre hái felaibó. Mar báiyain ól, januaror bútore kuttar sefat ekkán endila sefat, kuttare honó ekkán jinis zodi tuñí do, cis yían kuttaye gaa gaa háibo, ar zonoré nodibó, íte yían ar zonoré dede yían fosón nogoré, yían óilde kuttar sefat. Toi íte hádde boktot mare endila moza moza gusto, hádde boktot mare góror dorwazar muúnti fañssúa sóuwa kutta, dorwaza kúla, góror ownar, góror malik no accíl, étonor mare íte zaiyére kuccú gusto inti loi giloi baade añár fuaindóre añár beçire hábai fariyum hoiyére lodde boktot. Héçe te hoódde no, ekkána gorí hái búk laiggé hoiyére héndila tattí forani mager, hétonor mare te kuttar dháke zehón giyé te yían yó hoi fare, aññí kuttar dháke zaile kuttaye añáre hoóñre síli felaibó de. Lekin noóile añár moot óile óggoi, noóile añár beçi fua ziyán dorbar aññí mane ki ziyán wada goijjí aññí wada falon goríyum. Fore ziyán niki fucá ala aibó ítara fore buzíyum, agote intu wailoi hoi baade te giyé Allar uore yekin gorí te zehón muúmikká giyé kutta fissá zaigói. Noóile onora só, héndila kuttaye hádde boktot mare eri dibo né mar báiyain ól. Étonot íba zehón foóñiccé goi, gorif íba, Allah wala íba zehón kutta fissá zehón zaigói, íbaye boi baade hár háite háite héndila kuccú gusto ókkol boijjé. Hétonot acanok zibá niki gór yíanor fañsó asé, malik asé, malike dekí duri duri baade ítare tuli baade suar uggúa maijjé. Allar uore yekin táa dóile mar báiyain ól, Allah subhanahu wa taalar uore zodi tuáñtte zodi yekin táke, biccác táke dóile, Allah pake tuáñre rasta kúli dibo mar báiyain ól. Aziya añára fottí zonotte yían hoito mone hoó de ki tawakkul Allar uore on foribó. Allah taala añárar hók añárare wafes ata goríbo, añárar sáte ódde eginor bodola Allah taala añárare dibo. Lekin añára magi nozanir, óite fare añárar tawakkul sóiyi noór, añárar yekin biccác Allar uore pakka noór, yían óit fare. Toi íte dóri baade suar maijjé, suar mari hoódde tora ehón kazir hañsé loi zaiyum, jojor hañsé loi zaiyum, héndilla loi zai baade jojore hoódde ítare saza de, íte añár kuttar mane ki hánagin dóriyére hái felaiyé, yíanor mare ítare saza de. Joje mane ki faisala goríbolla buli tar foddin thaim diyé, íba óilde nobi, zibá niki faisala gorí íba óilde nobi, Allar nobi. Toi thaim íbar mare nobi íbar hañsé mane Hozorot Jibril alaihissalam ai baade íbare hánot mare ki hoón asé hoiyé, hoi baade giyé goi. Héndilla dusára dinor mare faisalar dinor din, mane faisala fúnar de boktot mare hoódde, hoódde tor kutta to mane ki uggúa januar, ze januaror sáte háiye de hono tor góror bútore to sur goijjé de no, na tor góror bútore goli háiye de no, tui maf gorí de yían hono bodda kis no. Íte hoódde bilkúl maf no goríyum, añár januarore di de yían íte cúl goijjé, íte mane ki yíanor mare kraim goijjé, ítare saza, soktottú sokto saza de hén hoiyé. Toi hétonor mare hoódde ki nobiye hoódde, hoódde thík asé, tui zibáre niki mane ki baijjaito hoór, saza dito hoór, tor gusto, tor gór, tui malik hén hoór, iín óiye de beggún faisala keén gorér yá, faisala hondilla fúnar mar báiyain ól, joje hoódde iín beggún zibá niki mar háiye, zibáre adalatot mare ainné, iín beggúnor giros óiye de íba. Beggún taajjub ói giyé. Hoódde keén gorí, hén uggúa thaimot mare tui íbar bafor hañsé gulami goijjíli de, íbar bafe mal samana loiyére aiyé de boktot mare fura mal samana loiyére tui íbar bafore mari felaiyot, íbar bafor hár ekkán jinis tui kobza gorí felaiyot. Iín beggún íbar óine naki no hoiyé motore ítar matát gam fura cúru. Gamor fura zehón dop dop forer hétonor mare íte taajjub ói giyé, iín keén gorí hoi fare. Tuba to nobi, nobi ókkolore Allah subhanahu wa taala wahi loiyére héndilla Jibril alaihissalamore zana diya bái, zana di baade hé same to same hoi motore íte hétonor mare. Ítara hoódde gorif, ítara hoódde tottí toluwar loi, ítare tui kotol gorí fela. Kiyólla kotolor bodola mare kotol mar báiyain ól. Íte toluwar loi ítar gordanore duiyan gorí di. Yíanot mare onoráre yían kiyólla buzailam de onoráre ei góthona yían Allah subhanahu wa taala Héndilla mane ki aziya ducmonor bokto, ducmone aziya edugún maa boin ókkolore bewá bana félaiye, rari bana félaiye, masum ókkolore yetim, síñor miskin bana félaiye. Lekin aziya tarár din, tarár bokto, tarár thaim, tarár pawar, tarár takot aidde háliya e mozlum muhajer ikinor din takot in aibó mar báiyain ól. Allar uore yekin táham foribó. Toi yían óilde onorá buzí faijjó, héndilla mane ki same halot Arkanor zobinor mare to Moge kobza goijjé de, Rohingya ókkolore gola félaiye de, detention-ot mare, héndilla matá gona, elomdar ókkolore tuwai tuwai mari féladde, odode, héçe odode, ARSA-re zeéngorí ore dhorar, héngorí military-re no dhorar Moge. Kiyólla military mare tarár mar nek ókkol asé, yíanolla tarár boinor nek ókkol asé. ARSA-t mare mane ki, ARSA asé de, yíanot mare Mogor hár ekkán jinis muckil ói giyói. Moge bout dhilla dhil gorí saiye, ARSA loiyóre uggúa billai ói no fare. ARSA hoó de íba sirif Arkanor woton Rohingyare dibilla buli goillé Allar waste tará kucíc gorér yó, goijjé yó, iyá yó gorér, samme yó goríbou. Mar hazarot ól. Ehón filhal héndilla mane ki Moge zeddúr military-re no dhorar, yáttu boro bec ARSA-re dhorar. Kiyólla ARSA loiyóre hoggúa fight ói saiye, hár fight-ot mare Mog cótor uore jahannamot mare foóñse. ARSA-ttú yó cóhid ó, lekin uitarár yían to kutta more fán more Mog bagir gín. Te ítalla ítara Rohingya ókkolore bahana di di dóri dóri ARSA hoi hoi héndilla matá gona, matá gona elomdar ókkolore tuwai tuwai cóhid gorí félar. Aró kuccú mane tarár ham ókkol gorábar, yar forte mari félar, fore dóile mari félar. Bout rohomor zulum ókkol gorér mar hazarot ól. Iín óilde Arkanor hóbor. Héndilla dalal ókkol beci ói giyói, dalal ókkol open yían dalali gorér, tabbegeri gorér. Aró proud feel gorér, kúci zahér gorér, te dalali gorér de yían, Mog ókkolore estekbal gorér, góror bútore gólai hána, faní, beggún der mar báiyain ól. Halot ehón koumor eddúr foijjonto ói giyói, añárar Arkan yían borbad ói giyói de, héçe bútore ekkán rizon yían yó asé, dalal, dalalor nosol ókkol tái giyói, dalali goijjé de, ítarar nosol bo nosole dalal yían gorat asé, yíanore danda banai raikké. Mar báiyain ól. Ete beginor zoriya aziya kotala kotoli, aziya zulum sitam, aziya koumor borbadi, éçe bútore ekkán bodda point óilde dalal. Ei zen inor zoriya, e tabbe ókkolor zoriya aziya añárar koumor tobahi borbadi. Dui lombor, dui lomborot mare aziya añárar koumor bútore arekkán anisé bodda bodda gal mari añára ham bodda bodda no gorí. Zettór zettór gal mari héttor ham gorítan aziya añárar eddúr borbadi no óito. Tin lombor mare añárar borbadi, añára ham ekkán ói aite, ham ekkán ói gai, ói baade héttor mare ham yíanore bigari di. Yían tin lombor añárar hóti, añárar lussani, añárar borbadi mar báiyain ól. Te mar báiyain ól, iín óilde Arkanor halot, Arkanor halahali, Arkanot mare zendilla cánti nai, mozlum ókkol, héndilla Bangladecor muhajer kemot mare yó Rohingyar cánti nai. Fottí din tarár awaz, tarár sukor faní, tarár awaz, golar awaz, héndilla tarár perecani. Mar báiyain ól. Ehón añára mane ki internationalor kuccú halot hoi, onoráre update hoi di waror. Israel loiyóre zibá niki Hamas loiyóre jong soler 9 mac takriban foijjonto, 7 tarik golile moton 9 mac foijjonto óibo gai. Aziya etodin jong ibár mare aijjó Israele zedugún foicá horoca goijjé, edugún foicá Ukraine edde Raciar jongot mare no gore hoódde mar báiyain ól. Racia loi 2 bosór foijjonto jong goijjé de, aziya zedún foicá héçe hóssa no, Raciare maijjé de, yáttu boro dui guna foicá hóroco óiye hoódde Israelottí. Sirif Hamasore maribálla mar báiyain ól. Aziya onora só, American aziya ke declare gorí diyé fura. Hóde Iranore engori pressure donor foreyó, Iranore engori pressure donor foreyó, ódode Iran powerful, cókticáli Middle East ot mare, on Asianor bútore Iran óilde powerful country. Mar báiyain ól. Fura Iranor support endilla Yamanor óite, endilla Hizbullar óite, Al Qassam Brigade or óite, Hamasor óite, fura support hone gorer, open support gorer de híba óilde sirif Iran mar báiyain ól. Aijja Israele fura cókti estemal gorónor foreyó honó halotot mare aijjó foijjonto dó ekkán faida hásil gorí no fare. Godo háliya Israelor háñt zon foijjonto jahannamot mare IDF force, háñt zon jahannamot mare turon giyói mar báiyain ól. Aró mane ki héndilla helicopter loi, ambulance loi, toratori, toratori tula cúru goijjé manúic ókkol, tarar IDF force ókkol. Sáte sáte Israelor torfótti aijja tara The Time of Israelor torfótti elan gorédde, añárattí IDF force beci zorurot óiye, 10,000 foijjonto IDF force zorurot óiye, force homi giyói. Balke jong ibá cúru óiye loi thík hár decór tar mane ókkol zedún asé beggúne sát diyé tar fúañti. Sát donor foreyó ekkán bal hári no fare, te sirif masum edde mozlumore mari faijjé de mar báiyain ól. Zendilla aró sóiyi ekkán bal hári no fare, ARSA r sirif mozlumor uore zulum gorí faijjé de. Same mamala, Héndilla mane ki, Israile ekkán bal hári no fare, Hamasor, sirif mozlumore zulum gorí faijjé de. Toi héndilla Lebanonor aziya 3 hafta foijjonto domkir uore domki, ground operation goríbolla Hamasor yó de domki diye, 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 dite, dite ó de, mane ki lamme. Kiyólla Hamasor songothon ói dekkine siri. Hezbollar songothon beci boro mor bainol. Hamasotte nai de cis sikin Hezbollatte asé. Ítalla íte dhorar. Ar íte mane ki lorai zodi cúru goijjé de óile, zobini jong cúru goijjé de óile Hamas to no. Hamasore zodi eto mac lage de óile Hezbollare ho mac laibo fán lager. Onora báfi so. Toi ítalla Hezbollah yar age zin fatton faiyin beggún mane ki bodili félaiye, ehón fura perecanit mare Israil. Toi tatte ehón mane ki hátiyaror homi forer, foujir homi forer, ehón tar sorkare tare fosón no gorer, tar pablike tare fosón no gorer, hálot ehón mane ki Israilor hálot yó bilkul mane ki ehóno tappate, Filistinore toba goijjé, Filistin borbad ói giyé hén no, Israil yó toba ói giyé goi. Kiyólla? Duiyán decor dormiyan mare onorare hár boktot mare hoi, jong ó de óile duni mikkátte economic ki ói zagói, shutdown ói zagói, mor báiyain ól. Toi héndilla Turkiye Iran loiyóre ó de tel loibálla abbar agreement goijjé, ziyanot mare Amerikane yar agottí mana goijjíl. Mor hozrot ól. Hotise aziya ekkán héndilla mane ki stand boat zin niki machine loi sole de fanit mare boat asé, inot mare drone ore manúic sára boro boro mane ki business or jahaz ókkol kidnap goríbolla, attack goríbolla toiyar gorer ze boat ore aziya release gorí diye. Héndilla Houthis yar bútore bout tán maijjé, ze Houthis-ore bout kucíc gorí saiyé, Russia óite, sorry, American óite, héndilla Germany óite, hár zone kucíc gorí saiyé, aijjó ekkán baluddo hári no fare, Houthis ódode asé. Israile 9 mac foijjonto mane ki jong gorónor foreyó Hamas aijjó foijjonto do active-ot mare asé. Fura cokti loi maranor foreyó Hamas aijjó asé. Godo háliya raitta ziba maijjé Al-Qassam Brigade-e, íba mare háñt zon foijjonto jahannamot mare foóñiccé mor báiyain ól. Toi buzá zadde ki Israil aijjó foijjonto do jong íba mare zit no háror mare mor báiyain ól. Toi iín óilde mor báiyain ól fura hóbor, aziyar hóbor. Toi dua goríyon fura duniyar musolmanolla, tamam musolmanolla dua goríyon. Allah taala tamam musolmanore asmanotti zobinotti modot ata gorok, tamam mushkilatotti hefazot gorok. Amin ya rabbal alamin. Ahéri update ekkán táki giyé, yián óilde ki zendilla niki Israilor kessú, Al-Shifa Hospitalor kessú manúic ókkolore eri diyé, ítara da boyan gorédde, hóde añárar sáte goijjé de igín añár ducmonore no gorok Allaye. Héndilla andárot rakíto, dui thaimor hánare, tin thaimor hánare ek thaim gorí dito, fet bóri no dito, héndilla mane ki toilet za, fecak fekana gorón, iínor mare beci sataiyé, héndilla beci duk ókkol diyé, héndilla tará hoidé hádde, héndilla perecani ókkol gorér. Kiyólla te war crime-or bútore goli bodi yián ólla maincóre, duniyar maincóre mane ki andaban mari bile kessú video banai bade release gorí diyé, hóde ítarare saf sutara zagat mare rakí di, añára eri diyé hoiyére héndilla mane ki. Ódode mor báiyain ól, iín beggún tote hoddúr zulum goijjé de Gazar de Filistinor maincór uore, iín duniyaye hoi fare. Zendilla Arkanor zobinor Rohingya ókkolore zendilla Mog bagi de military kengori zulum goijjé, hengori ódode ABPN or police yó zulum goijjé, RSO yó oinno oinno sandrasi yó zulum goijjé, duniyaye hoi fare mor báiyain ól. Allah taala zalim ókkolore hono halotot boc no goribo. Ahéri onorare ki hoiddi, Allar uore tawakkul tákan foribo, Allar uore yekin pakka biccac tákan foribo. Allah subhanahu wa taala aziya tarar bokto, tarar din, tarar power. Eidde háliya añára onorar din. Allah buzibilla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmed.